lam na ciah ding hi na. Tua hi na, tuni zong hun zat nading mun thum om hi na, dente nai 2 ZCA ah 11 le lang, Hatamas Timote Piangte kiang ah maw. Hi na, Topa na thupha hong pia hi na. Tuni hih lai-ah a giat vei ka dinna hi in, i pawlpi min ka zak ciangin ah Manna Worship Center hi na. Israel mite manna a kipiak laitakin ah, Kanaan gam zuan in ah lamkal ah manna a kipiak laitakin a gil uh vah napi in phun cih taka phun uh. Makaipa Mosi bang muhsak uh, gilvah kawmkawm in maw. Ahi zongin ah ei a pen manna Topa vakna i ngah khit ciangin ah phatna tawh biakpiakna hi mawk hi. Halleluiah. Worship i cih pen tu laitakin ah biakna khempeuh worship a nei lo om lo in ah, tua worship i cih pen Pasian biakna ah thupi pen na hi pah in, tua sung tengin ah a kidiah khate khempeuh i pumpi, i kha, i taksa hong nosuahsak ngiat i Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Kei hong zui teng ding ding hi a, U Cingte zong om ve uh mate. No teng thum ding ding uh. Amau pen MBF ahi a. Lungdam ei. Tua lo hua lai-ah, Genmungte, Khaikhualte, Kaptawngte, hehpihna tawh ding ding uh. A laisai. Tua lo a dang i om lai hia le. Lungdam ei le, lungdam ei le. Hih lai-ah, hih veng a nih vei, MBF khat vei hun zang ing in ah, hia U Cing Zam Tingte pawlpi ahi in ah nih vei hih veng kong tunna hi in ah. Lamdang Pasian hehpihna tawh hong thei zong tampi om ding, hong thei lo zong om mai thei maw. Sia Mang in a gen bangin ah, kei pen tu laitakin sia hi lo in ah, upa. Upa hi in ah, ka min pen SK Gin Khan Pau kici in ah, Facebook khawngah SK Khan Pau ci leh, tua hong kilang pen ding hi cih tua pulak nuam ing. Tutung kong paina pen IZPC maw, International Zomi Peace Conference hi in ah, kei ei teng tawh kimu nuam hi cia kha khat a tam tuam e maw. Tua hi in ah Topa in ah, i tampi, i ngaih tampi tak tawh kimu in ah, no i gam pan a na pusuak uh sawtpipi na pha thei, kum 16, 17, 20 bang na om ve aw. Hi in ah Topa in ah hih lai munah la siam teng, thugen siam teng, mipil teng na na tung mawk uh cin, i gam a bel sangsia peuhmah ung ei cih tua hong pulak nuam ing. Den in ah, i pawlpi worship center i mah bangin ah Pasian biakna sungah, i lungsim hong lawng mahmah pen i nuntakna sungah Pasian tawh i kizopna, halleluiah, tua a cihtak nak le i omna khempeuh ah a lem hi mai mah tawh. Lawmte cih dan in ah, lemin cia cih dan in ah, om bengbeng in ah cih dan in ah, tu laitak a lem lo zong tampi om mai thei, ahi zongin ah Topa in hong lemsak nakpi takin nuam cih. Tua ciangin ah tuni in ah siate makaite tungah ka lungdam, hun kigak mahmah ta leh, tu laitak sia tam ei maw, hih lai-ah sia tam ei. Ko khat vei ni in ah Zomi khawmpi bangah gam giat panin ah kituah in ah sia la tam, mipil misiam la tam in ah, Malaysia khua sungah ci ni in ah, ei Malaysia ah Zomi kipawlna biakna 72 om ci ei, siate hong gen maw. Ka vah kawikawina 72 te a omte lakah ei tuni in ah Manna Worship Center kong bat khak nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua hong pulak nuam ing. Den a i lasak ka ngaihsutte nam nih phawk ing, church choir ah maw. Khatna, mi khat in ah hun zang ding a cih leh Johan laikhak pen ciamteh in ah a lai koih. A lai koih in tua pen a kipat mah naupangte na paihsak e, na lakkhiatsak ahih ciangin, mah zaw a din toh ciangin bang ci hiam cih leh, Johan laisak thumna ci-in a zonzon le mu zo mahmah lo. A lawmten na Lai Siangtho sim ta ve a cih leh sak leh lo hi tawi. A yang a tawpna lamah a thupi khatah Kanaan khua mopawi in ah lenggahzu khempeuh a bei khit teh a cian lai pen a thupi pen Jesu in na sitsak hi ci khat om e maw. Nong lasakte uh pen a tawpna na sia lua hi mai. Topan ei a ding a khum pen hong sitsak cih bang thulu bang tunin gen le hoih ding. Tuni thulu ding bang hoih le kilawm maw. A yang tua pen a tawntung in ah Topan a khum pen ei a ding sitsak cih bang i la sungah Nakpi takin ah lungdam hang ei cih tua. A in thu tam lo le thu gen man lo dih te maw. Kei pen tu laitakin ah dena siapa gen bangin ah Bethel Zomi Tuiphum pawlpi ah church secretary ka sep laitakin ah pawlpi mi tuni a ki-ap tawh inn 519 pha ta maw. Hi in ah Nipi ni kikhawm pen ei zah mah pha, tul ciangciang mate. Ei zah mah pha hi in ah Topan a lai i en nop le Bethel Zomi Baptist Church Kalaymyo cih na at leu cin, Kawlgam lamah nai kua in kipan den in ei a tawh bel kituak pian maw, den kong pai ma kipan in ah Kawl lam nong ciah nak uh leh i pawlpi hong bang un cih tua zong pulak nuam ing ei. Tua hi ciangin ah tun kimu i teh kei thai ciang ciah ding, gam thupi na tun uh teh kimu kik ni ei cih mate. USA zong Australia zong na tun uh teh khatvei kimu kik ding hiang cih tua hong pulak nuam ing. Lai Siangtho i sim nadingin ah Luka lian 24, 28, 29, a neu 28, 29 sim ni. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, ahi zongin amaute gelin kho-in, tu-in ni tum dekta ahih manin ko tawh hong tamkhawm in, a ci uh hi. Tua ciangin amau tawh Jesu a tamkhawm hi. Halleluiah. I thulu dingin ah Jesu kho ni cih thulu koih kiukiau ni maw. Hih lai-ah Malaysia gam sungah ka upmawh sang nuam kisa zaw maw. En Kawlgam lam pan en leng operasi hi na kiman ziahziah mai e. Lauhuai lo ding ci-in ah i lungsim bang patau kei in ah thungetna kinak neih mahmah in, a hiang Malaysia tung leng kivak ziahziah mai. Zomi nam pawi khawng a Zo puan silh khempeuh Malaysia kizel hi mai veng aw. Tua khawng leuleu ciang lah bang hang kiman lo hiam cih leh, hong ngaihtuah mit Pasian eite hong ompih khat om ahih mana tua in ah hong kikhahkhia den nai maw kai ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Jesu kho ni cih pen nakpi takin ah thupi dingin ah ngaihsun ing. Tu hun pen a lauhuai mahmah bang om hiam cih leh, tua i phungte en lehang Malaysia bel phung kinak ketsai ngei guai. Phung bel et cih tak man kian. Gim mahmah ci lehang, tawl mahmah hong ciahte nangawn in an ne lo liangin phung en lai veu. Zingsang nai 2 nai 3 dong maw. A hiang tuate sungah bang om hiam cih leh galvai bekbek hi maw kai ve. Tun hih Facebook maitangte en lehang, thau vui thau tang, thau a lian pipi maw, tu laitak i pute bang i muan mahmah teng kap piak kikap hi maw kai ve. Tua bek tham lo a ei gam ah zong thau neu a tawite nangawn a buai cih taka kibuai laitak hi in ah, tuate lakah, tuate i muhte lakah a thupi penpen ah bang om hiam cih leh Jesu tawh i kikholh ding thupi ding hi cih. Leitung pen a nak lauhuai mahmah. Nidangin ah i pu i pate in ah thau a lei uh teh vompi, sahang, ngaltang ci bang maw, mat nading na nei uh in, tua a mat uh ciang amau mualsuah in, i khuazang ah kidawn in, lungdam khawm in, hih cin gen leng zu bang ne khawm in, an bang ne khawm in, lungdamna la kisut in a om uh hi. Tu laitakah i thau muh khempeuh sabet nading hi peuhmah lo, kikap nading bekbek hi mawk. I pute vanleng tawh lotte pawl bang cih ngaihna om lo hi ven. Tua hi ciang Lai Siangtho Mangmuhna khawng sim lehang, ka hun a nai ciangin nam khat le nam khat gal kido ding hi cihte pawl naih mahmah le kilawm ei guai. Pawlkhat in bang hun ciang tung dia, nung bang bel a ni bang a kha bang kiciangtan hi ua, Jesu hong kum ding maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah a hun le a ni kuaman thei lo ahih manin ah kiging khol un ci hi mawk ahi ve. Kigin tawntung ding hi mawk. Mizote papi khat in tua za ahih cianga a lup nangawn ah a but suah loin lum hi ci ahi ve. A bang den a but suah ve cin, hi lo, Lai Siangtho in kiging tawntung un, Jesu hong pai ding hi cin ah a but bang suah loin ah, necktie bang ci phial ding ah kizemsa amah lum den hi ci. Tua ahih manin ah kigin tawntung ding na na hi. Gal piang ei cih ziau tawh hi loin ah, Lai Siangtho sungah gen bangin Jesu hong nai hi cih tel lehang kigin tawntung ding hi a, tua pen i kigin dan ding bangci kigin ding hiam cih leh hong ompih ding khat kisam in, Kha Siangtho i cih pen huhpa hi in ah, ei i sep i hih zawh lo khempeuh hong huh ding. Ei bel khat veivei ciangah tua Kha Siangtho pen ei tangah sawl ziauziau thei. Amah tua dan hi lo, huhpa hi ci. Ahih maninah ei hong huh ding pen tua Kha Siangtho i neih ding kisam. Tuate Jesu pen i innah hong tuna i tamkhop zek kei leh a haksa ding tampi tak om cih tua ni pulak nuam ing. Tua ahih maninah hih lai-ah bang gen nuam hiam cih leh i Topa Jesu pen sihna thuak ci pak ni, hong kithat ta. Inah Jerusalem kuam tengah tua thu buaih cih takah tulai galvai i gen dana Jesu hong kithah mawk cianginah buaih cih taka a buai hun laitakinah nungzuite le amah a itte kikhen thang manginah Peter-te bang pawlkhat ngasa benga pai kik uh. Tuate amau mun ciatah Jesu a zuite zong lungkham luaih manin amau mun ciatah pai uh a, ni khat ninah nipi ni, thawhkik ni hin cei tua pen maw? Thawhkik ninah Jesu a it mi nih Jerusalem paninah Emmaus cih pen tai 7 bek kigamla inah tua lamah ciah uh hi ci ei teh. Lian kei napi in nai 3 nai 4 khawngin Jerusalem pan pusuak le kilawm. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho simna sungah Emmaus khua a tun uh ciangin ni tum ding hi ta ahih man cin tai 7 pen khamah nai 2 khawng kipai. Maw nai 2. Han mahmah leng nai 2, hin nai 2 val deuh kipai ci leng. Nitak lamah ciah hi dinginah lamen ing. Tua lai a tun uh cianginah a tun ma deuh unah amau i kikup pen bang hiam cih leh Jerusalem khua sungah Jesu a sihna thu lamdang mahmah mi khempeuh kikup pen amau a pai kawm mah inah tua Jesu thu kikum tangtang uh hi. Lamkalah khua Emmaus khua a tun ma inah Jesu pen amaute tawh a ton dingin amaute kiangah hong pai hi ci. Halleluiah. Tulaitakinah leitungah bangbang piang taleh i kikup ding pen Jesu thu hileh eite kiangah hong nai le kilawm cih Lai Siangtho in hong lak hi. Amau zong kikum tangtang, gentehna inah thudang zong kikup ding tampi om kha thei ding hi. Ahi hang a Jesu thu a kikup tangtangte, ama thu a kikumte munah amah ut hi ci ciat ahi ve. Hong naih phei-in amau tawh bang gengen na hi uh hiam ci. Hong kikum uh. Amau zong thei nai lo, Jesu hi lam thei lo. Bang hiam cih leh amah a si hi phot. Thawhkik ni ahih manin amah kilang nai lo. Ahi zonginah Emmaus khua a tun ciangin tua tegel a inn uh hi ta ahih manin Jesu pen a paisuak ding bangin om a, ci ei guai hih lai-ah. Jesu pen a paisuak ding bang om a, kho lo hileh paisuak ding ahi ve. Amau tegel inah Jesu kho in, tu-in a ni tum dek ta ahih manin ko tawh hong tamkhawm in, a cih leh, den a i Lai Siangtho Jesu amau tawh tamkhawm hi ci. Tua panin a nitak an a nek uh ciangin ah an lumte balkham in, halleluiah, Pasian a ompih Jesu ei lam thakhatin kiphawk in ah, tua a kiphawk lian uh leh Jesu thakhatin mang hi ci leuleu hi. Ute naute, hih lai-ah amah tawh i nuntakna i kizop tinten nak leh mang banga i om hun laitak zong thakhatin i lungsim hong vaksak thei Pasian hi ci. Halleluiah. Tua pen tu laitakin nute pate, sanggam u le nau, pawlpi mite, innkuan nuntakna i zong, mimal nuntakna zong haksa a sa khat le nih om mai thei hiam? Ahi hangin ah Jesu tawh ton in, na vangik hong dawn ding hi. Vangik pua a gim mi khempeuhte ka kiangah hong pai un ci-a hong sam den pen Jesu ahi hi. Ama kiangah pai leng bang ci ding? Tawldamna hong pia ding hi. Eite vangik mahmah pen ama kiang nga ding hang a, ama hakkol kisuan un ci ahi ve man. Tua a hakkol pen zang hi ci pah lian lel. Tua ahih manin ah leitungah bangbang thu piang phial ta leh eite tawh a kikhawl den ding pen nambat khatna Jesu bekbek om hi. Mihaute tawh kikhawl leng a hauhna la man zo khang i lunggim. Mipilte tawh kikhawl leng zong pilna thakhat a ngah pah tuan lo, en la ban lo ci-a i lunggim veve maw? La siamte tawh kikhawl leng la siam pak lo thei lai maw? A ngaih bek nuamin sa ding taktak hileh kipan thei lo thei lai. Ahi hang mihingte pen kihawm thawh thei hi mawk ei, tuate nangawn maw? Tua in ah mi ban zo tuan lo i hih manin ah tu laitak i nuntakna pen mi i bat theih nading a sang penpen Jesu tawh i kipawl ding thupi hi. Jesu pen i gumpa ahih pen tel hang. Ahi zongin ah gumpa in sang khin taleng nungzuite bang ihmusak uh ahih manin tuihualpi tungah buai mahmah thei uh hi. Tuni in ah a tawntungin zingsang nitak in ah hong ompih den Jesu pen i khoh ding thupi ding hi ci maw. Tua pai khat ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang thu teng kimu ding hiam cih leh, leitung tu laitak bel nak buai mahmah, buai mahmah cih loh ngal a dang om nawn kei. I gam lam bang no om lai-in ah Kawlpi panin ah i khuate ciahto lehang tawm cikcik bek bei e. Tua khit teh a sun a zan a kitai ziahziah thei. Tuhun ciangah khuavak ta leh la kitai thei nawn lo. Zan ta leh la kilau tektek. Cycle bang tawh a Tedim ciang bak pai ding hi leng zong teng khat teng nih a kingah nawn lo. Tua hi mawk ahih manin ah i sum ding zong tampi bei, tuate a lampi hoih mahmah ta leh tot theih loh hun hi tu laitak maw. Kihong a cih leh singnuai gammual a kitai hi mawk ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh leitung sia lua ta. Mi khempeuh in siatna bekbek ngaihsun i hih manin ah Pasian in hong piak, ahih kei leh kumpite in hong piak, ahih kei leh mihau miliante in ah a kibawlsa lampi hoihte nangawn a kitot theih loh hun ahih manin, tua hun laitakin tonpih nei kei lehang ei guak bek lamkal ah kitang ciak thei ding a, lamkal ah i tupna kitung lo thei ding ahih manin, tuni in ah Jesu kho ni, amah tawh ton ni. I nuntakna pen hih ci-in ngaihsun leng, kei bang tun kum 62 pha ta ing ei guai. Ka kum tua zah dingin nong tuat uh hiam, tam na sa uh hiam, tawm na sa uh hiam thei lo. Leitungah i nuntakna pen khang khat i cih pen nidang in ah kum 70, Lai Siangtho in 70, 80 ci maw. Nidang ah Adam te khawng bang kum 900 val nungta hi maw kei ve. Tuate bang ken ka ngaihsut teh a tangval no a sialhawl hunte bang ciang a pha tam ci maw. Kum 500 ciang zi a nei tam ci khawng. Tuat leng a lungkham huaipi. A hiang hong pai suksuk pen 70 le 80, 70 maw 80. A sau le 80 cih Lai Siangtho in na gen in ah, ei pen tua tan nungta teitei ding cih amah khanciat om lo. Tua kum 70, kum 80 cih laphuakpa Mualpite siapa khat in ah, pawlpi ah tetti hong pang in ah, tua ka laphuah lai-in pitek putekte tua tan hi leh sih ding nai mahmah hi teh, ci-in ah la ka phuak in zong nuam ka sa. Tuate Kawlzang kong tunsuk teh, han ah mi ka khak teh, kum 20, 30, 40, tua gual bekbek han ah singlamteh tung kisuang zihziah in, tu laitak pen a khanghamte nu, a khanghamte khansawt to lai-in zin khangnote kisi ta hi teh, i nuntakna pen a kigen thei lo. Khang khat i cih pen kum 10 maw, 20 maw, 30 maw, ei i si hun pen khang khat hong hi mawk ahih manin ah ngak theih bangmah om nawn kei. La nangawn phuak ding ci leh a koi pen phuak ding kithei nawn kei ci hi. Tua ahih manin ah hih ci-in tuat lehang, ni khat nai 24 pen zan ci leng, a langin tuat leng, zingsang khuavak panin ah nitak nai 6 ciang, nai 7, hih bang nai 7 ci leng, nai 7 tuat lehang, kei bang kei nuntakna hi leh nitak nai 5 khawng a kisat ta dan ahi ve. Maw, nai 5 khawng in tua hong pai toto leh zan 12 pen a kiphul to nawn lo ding dan ahi ve. Tua hi mawk ahih manin i nuntakna pen i nute i pate zong ithuai hi cih tuni-in ah gen nuam ing. I sanggamte, i u i naute, i khuapih i tuipihte, i beh i phungte zong ithuai hi cih gen nuam ing. Tua ciang i omna munmun ah i pawlpite, i siate, i upate, i pawlpi bup ki-ithuai hi cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tua dan a i nuntak theih kei ah ei le ei bek i cih leh bangtan hun kizang ding a, ei le ei bek i cih laitakin zong kua tawh ei tonkhawm a cih pen nakpi takin ah hih lai-ah thupi mahmah hi cih tuni-in ah ei kiangah gen nuam ing. Nungzuite zong Pasian a itna hih lai-ah Lai Siangtho in ah Jesu tawh a tamkhop a khoh khit uh teh amah Jesu tawh tamin, ahi zong thakhatin ah tua an nekte mang kik ahih manin amaute gel zong thu kideih takin kikum kikkik in ah, den a pen Jesu hong hi mawk ahih teh Jerusalem ah om lai i lawmte kiangah hih thu gen ni ci-in ah, amaute zong tua lai zan giak a zan a zanin Jerusalem zuan kik uh hi ci. Halleluiah. Zing ciang ci nawn lo, lungdamna thu pen tua i san le tua i gen ding hi ta maw? Tua ahih man amau zong a zan a zan in ah maw, Lai Siangtho a zan in pai ci kei, kithawi in pai uh ci ei teh, ihmu man lo ngel ding ei ve. Jerusalem ah a pai kik uh leh thuzui mite kiangah zong na kilangin, Jesu mahmah kilangin tua lai bang na gen hiam cih leh, nopna ngah ta un, hi mawk ei ve. Pasian kiang pan nopna ngah leng a nop dan ding. Mihingte kiang pan zong nopna pen kilunggulh mahmah. Pasian kiang pan nopna ngah leng a nop dan ding. Nopna ngah ta un cih Pasian Jesu in a kammal, amah it a kikhawm linglingte kiangah tua kammal hong pulak zen hi ei guai. Halleluiah. Pasian kammal khutbetna tawh muak dih ni. Tua ahih manin tuni-in ah i nasepna gamla pipi hi mah maw, lampi ah zong launa tampi tak om inteh. Ahi zongin Pasian bia dingah i pai tantan pen Topa in ah lampi ah hong dawntuah ding a. Halleluiah. I lungkhamna om leh zong hong dawntuah peuh leh nopna ngah ta un hi mawk. Tua nopna pen Jesu sungah vek a kicing hi ve aw. Jesu sungah nopna vek a kicing hi. Ama kammal panin nopna ngah ta un cih nak leh a kankuat thei ding om nawn lo. Satan bel heh ve maw. A en zo nawn lo ding. Halleluiah. Satan bel zo nawn lo ding. Tua ciangin ah khangnote bang bel i puk theihna bang om hiam cih leh, kisak theihna panin kituk thei mahmah. Pasian thu sungah, Pasian thugenna a siam ahi zongin, lasak a siam ahi zongin, guitar tum a siam ahi zongin, khat peuhpeuh munah bel mite mai-ah i din leh i kidop ding khat bel om. Mite mai-ah i din a, mite in hong pahtawi leh i nungah ze-etna pen hong zui tangtang hi mawk hi guai. Gentehna in a pahtawina pi nga bang i ngah leh pi thum bangin i nungah ze-etna in hong zui. Ahi hang Jesu in tua ze-etnate pen thu ngen un, zo ding hi mawk ahi ve. Tua ze-etna hong tun ciangin midangpi gamlak pana a dawi hong pai hi tuan lo. I kim i pam pana hong pai thei ahih manin, tuni-in ah khangnote kidop dingin ah ze-etna om hi. En bangci zawh ding? Jesu tawh i din kei leh tua bel kituk pahpah thei maw. Tu laitakin ah nidangin ah pawlkhat Pasian thu sungah worship ahi zongin ah kizang mahmah pawlkhat a tuk kik tampi tak om. Tua pen ze-etna hi, nang zo lo hi mawk. Tua i nan zawh nadinga thunget ding na hi mawk hi guai. Thungetna in ah langnih a hiam namsau bangin ci ngiat e Lai Siangtho in. Mun khempeuh zo hi ci. Tua ahih manin ah thu a ngenngen i hih ding thupi. Den a i gen bangin ah phung kinak het lo mahmah in Lai Siangtho a kisim man tam ci ka lungsim a suak den e. Pawlkhat in bel phung sungah bel koih sam maw. Ahi hang hih lampang pen thumanna i cih pen haksa mawk in zui hak e. Thumanna i cih pen haksa in zui hak. Ahi hang zui zo leng lah hoih cih taka hoih hi zen ahi ve. Kua a ding hoih hiam cih leh i Pasian a ding hoih, ei a ding hoih, i nu i pa a ding hoih maw, i zi i tate a ding, i sanggam i mipihte a dinga hoih. Hoih ahih mana zui hak hi citciat ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei Manna Worship Center i cih pen i min hoih sa lua hi mai. Den a i gen bangin ah Israel mite Mosi in ah 600000, numei naupang pha lo 600000 ci leng, hih cin tuat leng, tu laitak kikhopna khempeuh ah numei le naupang kisim hi leng teng 10 le teng 5 bang pha dingin tuat veng aw. Tua zah nih pha dingah tuatte maw. Tua khempeuh kalsuanpih in sunsiah pua het lo a paipih in lampi ah Pasian in vak hi mawk ahi ve. A gil uh a kiat le manna tawh vak, a lom a tanga khiat hi mawk. Ahi hang gilvah mahmah ta le den a i gen bangah phun den uh Israel mite. Phun hat lua hi mai. Zomite tawh kibang, tun pawlkhat in Israel hiang a cici om lai ciang maw. Ei tawh kibang hiam thei khang e. I khanglui ngeina, i ngeina pen kibang hi ci hoihtak sut leh ahi dekdek om ahi ve. Ahi zongin ah, Jacob suan maw, Manasseh te hiang khawng kici in ah, man thei man lo thei ci tun tua pen koih ni in ah, i paidan bel kibang pian. Nidang lai tang lai i pu i pate i biakpiakna, dawi biakna bang Israel mite biakna pian tawh kibang. Tua in amau zong phun cih taka phun hi napi in, manna tawh vak in ah, Mosi bangin a tawpna ciangin ah, Topa aw, hih ka mite amau mawhna na piak ding sangin vantung laibupi sungah kei min na khum pen phiat zaw ing a ci ngam pen makai Mosi hi zen ahi. Tua zah donga Israel mite an vak ta leh, suangpi pan tui pia ta leh, sa duhte vamim sa pia ta leh, a phun den Israel mite hi napi in, tuni-in ah ei khang ciangin lumlet in ah, halleluiah. Manna Topa hong piak i nek khit ciangin ah worship center, a center hi lai mawk hi ve maw? Pasian phatna munah a center hi mawk hi manin ah Topa pen lungdam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. I Topa ei tungah lungdam peuhpeuh le ei a dingin vai hong hoih ding hi lel hi. Pasian pen i masak le ei hong nunut ngei lo ding hi. Piakkhiatna, biakpiakna Pasian pen i awlmawh kei le ei kisap ciang mah hong awlmawh lo thei hi mawk hi. Kawlte pau le vuat le ci ding maw, pianalan ci ding maw? Ei sepna tungtawna i ngah ding zong pawlkhat om. Pasian a zong tua bangmah tun gentehna in ah mi leitungah billion tampi tak pha ding ahi ve. Tua khempeuh in tapidawte bangin thu ngen ciat ci leng i lungsim takpi tawh i nget kei le Topan pen za kei le kilawm ahi ve. Khit danin ah a aw ngai henhan leng kitel kei le kilawm. Ahi hang aman pen lungsim takpi tawh a ngen khempeuh tel sitset hi mawk hi guai. Hannah nuntakna en leucin Samuel hi a nu. Ta deih lo mahmah ahih manin ah thu ngenin a tawpnate biakinn nangawn ah khitui luang keuhkeuh a thunget pen siampi Eli in mawhsak hi zen ahi. Zukham na hiam? A cihte aman Hannah in bang gen hiam cih leh zukham hi keng, Pasian mai-ah ka lungsim khempeuh a pulak hi ing. A khitui luan keuhkeuh siampipa muh khelh hun laitak nangawn Pasian in a biakpiakna thupi sa hi mawk hi. Topan pia in a sung pana piang Samuel pen siampi lian pen suaksak hi. Tua ahih manin ute naute, a ginga thunget zong nakpi takin hoih. A ginga i nget zawh kei le zong daitaka i inn sungah i nasep kawmkawm mah phialin i lungsim tawng panin i deihna khempeuh Topa kiang puak lehang, aman i neihna le i lunggulhna khempeuh a kicingin a nei i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu kho ni. Jesu tawh tamkhawm ni. Tua ahih kei leh leitung hun buai lua ta hi. Hong huh zo ding amah bek om hi. Gentehna in pausiam khat om phial le zong hong gensak thei bek a, hih lama hong mante ci mai ni, palikte bang hileh tuate lungsim pen a hei zo ding pen Pasian bek om hi ve aw. Tun gentehna in operasi bang lut dingin ei hia om ding ci mai ni, hih nuai ciang hong tung ding. Tua laitak Pasian in na sem peuh le a makaite lungsim hei le kileh ding hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen bang om hiam cih leh kei pen khualzin mi khat hi in ah, nidangin ah India gamah suangbawl a pai in, van pen, suang pen kipua den in, vanleng tawh phai pan leng zel, Aizawl pan leng zel, Calcutta, Bombay khawng kileng zel. Khatvei pen phaipi tun ma deuh ah galkapten deihtak a hong sit uh. En la van kipua, lawmte teng tawh. Hua lamah galkapten a sit uh ciang bangci sit hiam cih leh bus, i mawtaw tuan pan hong tuaksak uh. Kitansi in ah i van teng koih, i puan tung silom le suahkhia, khedap suahkhia, i mai-ah kikoih, tua a ban ah hong sit uh ei ve. A lot theih nading bangmah om nawn lo. Ahi hang Pasian in hong hehpih dan, kei bang bel tua lai-a mihaute van kisemin suang zong pua, dollar zong kipua. Hong sit le man lian ni, thung kikia ding hi ta, sum lai ding. Ahi hang Pasian in bangci a hong gelsak hiam cih leh hong kisit pheiphei in ah kei kiang a tun lianteh, hua lamah buaina khat om a cia a vekpi uh a lehtai. Ahi hang ko bel kitansi lai. Bangci peuh hih pan taikhia mawk leng la hong mu ding hi ta, cing zihziah ciangin thu ngen in ah hong pai kik uh teh, a lamdang veve khat ah nang kisit khin hiam ci hong dot teh, kisit khin ci leh hih lai-a sit lian e maw. Pasian hotkhiatna ngah ka hi ve tua lai-ah. Ka muh pen ka tonpih khat om a, tua pen hong it mahmah Jesu hi cih pen phawk ka hi ve. Tua ahih manin ah ei zong tua dan mah sukvah to va hang. I nuntakna, i zonna hi maw, vak lo ding ci om thei nawn lo. Ahi zongin ah hun khat pan hun khat ah i kipelh kiaukiau pen i tonpih khat om in, tua pen Jesu ahi ding thupi mahmah hi cih tua pulak nuam hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah hun sawtpi zong gen lehang kong pai kik ciang sam nawn kei kha le. Hih lai-ah Luka lian 28:36 ah, amaute hih thu kikumin a om laitakin thakhat thu in Jesu mahmah amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un. Amaute hopih hi. Jesu in hopihna a zak ngiat uh ciangin a lungsim gimna khempeuh dam in ah, a tawl uh dam in ah, Jesu ahi lam phawk sitset uh in ah a nuntakna thakhat in ah kilamdang hi ci. Luka lian 24:59 te sungah, tua ciangin Jerusalem khua panin Bethany khua ciang amaute paipih a, tua lai panin a khut lamto in amaute thupha pia hi. 51 ah amaute thupha a piak laitakin amaute kiang panin paikhia in vantungah kilato hi. Tua ciangin ah 52 ah amaute in amah bia uh a, lungdam mahmah in Jerusalem khua sungah ciah kik uh hi. 53na, tua ciangin Pasian tungah lungdamna ko-in biakinn ah a pai tawntung uh hi ci ei. Biakinn a pai tawntung tua thupi dan hi maw. Tua ahih manin ah Pasian adingin hun i piak leh ei adingin ah Pasian pen a ready hi den mai, Mangte pau leh a kiging hi den mai. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute, i omna munmun ah i nu i pa tawh zong om lo, a diakin khangnote bang hanthot nop ah nidang kihaksa mahmah ta leh hih lai i tunte ei thalawh pen ei ngah ta ahih manin, tua pen inn lamah i nu i pate ngaihsun kei leng sumzat bel nuam tuak maw. Pawlkhat in ah America lam bangah om phadeuhte in ah kum 10 bang cinte, amau Kanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna hih lai zong na hi ta. A tung hi ta mawk ahih manin ah an nek tui dawn peuhmah kisam nawn lo. Tua dingah ngaihsun in ah kei bang ka hanthot teh inn lamah no pai lai mah bangin kihamsa lai hi ci den e maw. I nu i pate in sa zong a ne tuan hi lo hi. I nu i pate in pen khuado ni cih khawng mate, i omkhop ni khawng bek hi lel hi. En i lai-ah gamdang i tun ciangin nop i sak hang inn lamah kihaksa den hi. Tua ahih manin ah nu le pa pen it ding tate in ah tavuan lian mahmah nei hi hang. Tu laitakin nu itna pa itna la kiphuak khempeuh en le a phuakte in a nu le a pa a sih khit ciang a phuak uh hi e guai. Nu le pa dam lai-ah itna la phuak om lo. Na kan leu cin. Tua ahih leh en tua pen amau ading a kisik theih tawp la tawh a phuak hi. Tuni-in ah nu le pa a dam laite bangin i nu i pate ading lungkimna i cih bel a sum a pai zong hi kei, i aw mahmah khak ding, hopih ding hi mawk ahi ve. Tua pen i nu i pate a lungdamna hi mawk. Malaysia pen a nuamsa tam napi in inn lam a phawk lo tam lua. Lamkal ah amau le amau gamlapi a tung zo lo tam lua. Tuate i et ciangin ah inn ah i nu i pate in en lah i hih dan kigen nawn lo ahih manin ah bang hun ciang ka tanu ka tapa nong hopih tam, bang hun ciangin ah sum khak tam cih pen amau thu ngen a, i nute bang biakinn ah, pate bel tam lo kei, nute bang biakinn ah pai a thu a ngen ngelhngelh hi in ah, tua pen hong thei hi leh thakhat ah a sibup zo ding tampi tak ki-om mawk. Tua ahih manin ei teng bek tham lo in ah lai tawh a ngai om leh Malaysia gamah khangnote i nuntakna sungah Jesu tawh tonhamtang ding. Jesu pen koi munmun ah i tam zongin, ei nasepna bang i lawmte kiang i hawh phial zongin, Jesu a ko tawh hong tamkhawm in ci-a i khoh ding thupi hi. Amah tawh i kithuah nak leh i kisapna khempeuh nopna ngah ta un cih kammal hong om ding a, i khantawn in tua pen mimal ading, innkuan ading, i gam le i lei, i pawlpi adingin ah Topa'n a manpha hong suaksak ding hi. I vekpi in ah Jesu kho ni. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh, hun tawpna lam pen siate ap nei, worship ten la sa in ah, tuate siapa thungetna tawh i ci dia, i vekpi in.